Akukho siqabu kwingxaki yogutyulo lwelindle kumasipala waseThekwini. Abahlali kwilokishi yase Merebank kumazantsi eTheku banyamezele ilindle elingena ezindlini ngelixa isikolo samabanga aphantsi i-Alipore sijongene nokuvalwa ngenxa yobomi babantwana obusesichengeni. Sele inguqhelekile ngoku impilo yokugcampuza kwilindle kubahlali baseMerebank kumazantsi eTheku. Isikolo samabanga aphantsi kule ndawo sona sijike sangumlambo welindle, sinyanzelisa ukuhlala ekhaya kwabantwana abathe kratya kumakhulu asithoba. Children are sick, and then the schooling is being affected. Secondly, there's this nutritional kitchen where kids are getting food daily. So this thing is affected because you can't cook on such place. Sekuphele iveki ezimbini ke ngoku inzame zokuba umasipala waseThekwini acoce eli lindle ziphanza. We are meeting tonight as SGB to address this issue. And then if this issue is not, we are considering strongly to suspend schooling. Abamelwane nabo bayaliva ifuthe lale ngxaki yaye kuza kufuneka isisombululo esikhawulezileyo. Kids are getting sick all the time. Even we are getting sick because of the sewage in the area. Ngelixa isixeko sijongene namadaba ohlukeneyo omthetho wemibutho i-Action SA ne-Democratic Alliance kuphathelene nale ngxaki yelindle. I don't think that the city is capacitated or is capable to sort it out. And it goes as far as when you heard calling the retired engineers to come back, it tells you that in the department itself, it means they've got incompetent staff. Nakubeni kunjalo umasipala waseThekwini uzikhabile ingxelo zokokuba le ngxaki yelindle ibangelwa kungabikho mgangathweni kweziseko zophuhliso koko utyhole abahlali ngenkathalo engekhoyo ukanti kwathembise ngokuqhuba uphando ngale ngxaki.